Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Tirto. Saya berasal dari Brebes, Jawa Tengah, Desa Gandasuli Timur. Saya sekarang tinggal di Kota Setabat, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara. Di sini saya membuka pengobatan alternatif. Jadi saudara-saudara, apabila ada yang membutuhkan pengobatan alternatif, penyakit medis ataupun non medis, bisa hubungi saya Mas Tirto dengan nomor HP 08 23 70 95 90 05. Jangan khawatir, insya Allah akan saya bantu. Berobat di sini tanpa mahar, ikhlas hati. Bunuh-bunuh atau belakang leher ada terasa. Diam-diam lagi, aku tidak mau Patrick terbang. Rasakan punggung pundak ya, punggung pundak ya, dada ulu hati ya. Punggung pundak dada ulu hati ada terasa nggak? Hangat enggak merinding ya? Hah? Merinding ya? Iya, Hangat ada. enggak? Biarin aja, biar keluar dia merinding ya. Itu mau proses pengeluaran rambut ya. Karena dari sini tadi kan Mas. Merinding kan, kita biarin aja. Rambutnya masih ada terasa ketali di leher. Masih. Kita biarin aja, proses pengeluaran itu merinding aja. Ya kok harus boneka media Mas? Ya, Kok ditarik boneka gitu ya? Gak langsung gitu ya? Gak pandai gitu? enggak, ada dua versi. Kalau yang dikirim jenisnya jin, kalau yang di boneka jenisnya energi ya. Ada kata karomahnya deh, bukan bendanya langsung tapi karomahnya yang dikirim. Itu agak susah ya Mas kadang ya? Dia kalau baru ngenain mudah, cuman kalau udah ngenain persendian agak payah. Karena sifatnya jin tadi dia sembunyi di balik persendian. Makanya kalau ada orang meninggal, tulang-tulangnya pada linung kalau kena penyakit seperti ini. Kalau ini membuatmu merasa lebih baik, aku belum lihat isinya kok. Benarkah? Nabila dibantu istighfar aja. Baiklah. Kak, dibantu istighfar. Ini adalah salah satu hal yang paling mendebarkan dalam hidupku. Baiklah, aku siap. Cuma seutas sekali. Ini tali rahasia. Ya, kau benar. Alangkah hebatnya rahasia yang kau miliki ini.
ini. Baiklah, kau sudah memperlihatkannya. Selamat malam, Patrick. Sampai besok. Seharusnya aku sudah menduga. Isinya ternyata hanya sulkas tali saja. Akan diceritakan pada Gary. Sebenarnya sulkas tali yang ada di dalam kotak ini adalah pembuka bagasi rahasia yang ada di dalam kotak rahasia, tempat menyimpan selembar foto SpongeBob yang memalukan di pesta Natal. Selamat Natal, SpongeBob. Ya, kami datang dari rumah sakit hewan dan Udah nggak merinding. pemeliharaan. Rambutnya masih terasa kayak ketarik. Dikit. Kau Dikit. rumah seorang artis yang tidak terkenal. Tolong mulai setelah tanda. Suaranya terdengar seperti ada hewan peliharaan yang sedang sekarat. Begitu? Ya, bosku ini operasi dari Tangannya tadi, Kak Dio ditahan. Ku dengar sekarang kau bekerja sebagai pemegang mesin kasir. Bagaimana dengan Unibro? Besar dan berharga. Sekarang aku adalah pemilik big band fancy. Minggu depan kami akan main di Bevel Ball. Benar. Sekarang aku adalah impian hidupku, Squidward. Masalahnya adalah minggu depan aku sibuk dan tidak bisa hadir. Jadi aku harap kau dan bandmu bisa menggantikan kami. Oh, aku sudah menduga kau bahkan tidak punya band. Baiklah, Kontrol sekali lagi ya. Punggung pun baca dulu hati ya. Tunggu dulu. Itu baru bisa terjadi jika aku sudah tidak laku lagi, bodoh. Aku punya band dan kami akan main di Bubble Boat. Sekarang bagaimana menurutmu, Fancy? Semoga berhasil pada Selasa depan. Aku Punggung pun baca dulu ada pasangan. Hah? Tadi kan ada jinnya tadi di kontrol merinding. Iya. Perhatikan. Nah, setelah dibuang jinnya langsung di energi Tadi langsung merinding, aktif. Merinding deh. Jadi sekali ya. Tadi Namanya DR. apa habis. Kami DR. Tarikan rambutnya hilang sedikit. Udah nggak terasa kayak tadi kan? Nggak terasa kali kan? Hewan. Putri hewan. Punggung, pundak, atau hati. Sifatnya punggung mengerikan badan, pundak keseimbangan, dada biar mata masuk angin, ulu hati biar matanya saya. Rusaknya ada. Rusaknya sih. Iya. Mama minta apa? Dulu hati ada terasa hangat kan? Ya udah ntar setelah dingin misalnya hilang. Jelek kali nyanyi yang tadi mama. Ya apa-apa. Yang benar saja. Ada yang tahu kita berbaris menuju Ya kemana? tahu kecil, tapi yang kecil lah. Kita apapun. Aku juga. Aku juga. Baiklah. Kita tinggal terbang ke depan barisan dan mencari tahu sendiri. Wolski, Rico, ayo kita lakukan pengintaian udara. Akan kecil. Ayo buka. Ayo. Tapi yang ada rambutnya. Lalu apa gunanya ini? Pak, kecilnya. Ada tidur. Aku menyukainya. Hei, Ini kalau bisa ketemu. jadikan kita. Tapi yang berukuran Kita itunya. sebut apa? Kita sebut saja temukan tinggi. Orang Yang pintar itu ada yang besar aja banyak. Diselamatkan. orang pintar Yang besar banyak. Dari rumah kan Pokoknya orang sini juga. ya. Kau pikir kenapa mereka membuat film tentang kita? kategorinya buat kategorinya pendidikan. Oh, Tidak lama. rasa itu masuk akal, tapi Kategorinya dalam benakku Aku hancur. kalau itu sama sekali Oh, tidak udah masuk lama. akal. Aku hancur. Bapaknya meninggal. Setahun ada mas. Iya baru enggak, maksudnya baru respon ke tulang kemarin aja. Tapi kalau batuk mah udah lama, Karena tahun setengah lama. Indah. dia Tahun setengah. Bapak ini.
Itu lama-lama dia nggak dihabiskan ya badannya itu. Nggak, model ini. Ntar yang kemakan ya, pinggang gigal. Oh ini ya. Nah, model ini. Rambut tadi tuh. Iya. Disuruh minum obat terus. Iya mas. Yang kemakan ginjal sama pinggang, jantung, sesak napas. Ntar yang kemakan. Padahal ini penyakitnya nggak medis, Obat batuk tapi dikasih obat terus, ginjal yang kalah, Habisnya nggak kami kasih obat Jantung. dia nggak bisa tidur. Mas. pernapasan, sesak. Iya nyesek. Pernah di dalam kamar itu mah nyesek mah katanya gitu. Malam-malam itu kejadiannya. Rebuskan kayu manis, Nah, gula merah, kayu manis gula merah. ya, direbus untuk pernapasan dia, membersihkan paru-paru. Minumnya sore, mau menjelang maghrib. Gula merah Iya. kayu manis ya. Iya. Mas, ya. Kayu manis direbus 3 gelas, jadikan 1 gelas. Iya saya bilang. Nah, setelah udah dapat 1 gelas, perkiraan dapat 1 gelas, masukkan gula Kayu merah, manisnya mana? 1 telunjuk. Satu dulu aja. Ya. Karena itu kan berapa dia? Hangat deh. Ntar setelah itu direbus 3 gelas, jadikan 1 gelas. Setelah udah dapat 1 gelas, kasih gula merah. Insya Allah sembuh. Sesaknya pun minum 3 kali lah. Setelah kata masa obat batuk habis. Iya mas. Dokter mas bilang. Tapi obat batuk TBC pak bapaknya yang diminum mas. Sampai obat TBC. Dia Berarti kan lagi ini. dipoto habis kena paru-paru basah maksudnya Itu kena terendam berat paru-parunya tuh. mas. Obatnya itu kami kira itulah dia juga coba. Kan Coba nggak mas. keras sekali. Obat orang TBC diminumkan orang. Enggak juga mas. Apa enggak kena ginjal ya kan kami? Nah, si orang mas makanya Kalau pengen bapaknya jelas datangkan kemari, ntar aku jelaskan masalah penyakitnya. Kami coba nanti lah mas. Kalau- Pagar. ya apa maaf Kalau aja loh mas. kalau Suruh di rumah. ngomong sama Mbak Ayu, ntar ngomong sama Ya. bapaknya gak didengarin. Betul mas. Biar kalau ngomong sama kami, biar aku jelaskan langsung. Tapi kalau Selasa lah, impetnya kemana-mana jadi Selasa di Selasa Pampas. kan Selasa kan kesana tuh Iya. mas. Ini masih ada urusan dia. Kalau hari Selasa di rumah ada bapak. Ada. Nah, aku atur, jadi gak jumpa emak. Ntar biar aku Jadi, Mas, jelasin. kesana Ini jam berapa? jangan dikonsumsikan obat. Oh saya. Nah, ntar efeknya nyesek, Aha. jantung nggak normal, kadang berdebar-debar, kadang lambat, pinggangnya kalah, Hmm. nah, ginjalnya pun bisa terinfeksi ya, karena kena obat-obat tadi. Kan gak keras tuh obat TBC tuh. Kali kami mas. Mana? Kalau udah batuk kali-kali sesak mas sesak katanya. Nah, itu pakai itu aja, Gimana tadi? kayu manis sama itu. Gula merah. Iya. Mau Sore, mau diminumkan, maghrib. bacakan Al-Fatihah. Al-Fatihah selawat Nabi 7 kali udah itu aja. Tapi pandai deh ya, kayak kita dibuatnya tuh nggak Susu sakit. beruang mas. Inilah puas diminum susu beruang mas. Kami kira takut ini kopi mau dibawa di rumah sakit nanti ditambah kopi. Jadi diminum. Udah masih rasanya. Udah bisa. Sekarang yang ini ya. Bisa.
Kayak ada manis-manisnya. Mineral, anugerah mineral alami. Mau di dalam atau di luar rumah, minumnya enak selalu. Bikin seger gimana aja. Pori-pori besar bikin kamu nggak pede. Baru, Ponsel Whirlpool. Busanya melimpah bersama prima air. Kasihkan di dalam pori dan penetrasi bikin kulit sehat. Gatal banget katanya. Gitu, kalau ditahan. Di leher ada kerasana. Ya, tarik ya. Malam-malam nyamuknya banyak. Memang kan ada benang ekspor. Jangan pegang lemaskan. Nanti aja dia. Dadah. Terasa ketarik. Bisa merasakan ketarik. Jangan ditegakkan lemas ya. Nah, aja kan. Ini kan. Terasa ketarik. Aja kan. Masih terasa nggak? Ada terasa ketarik? Enggak. Kalau di situ ada yang gerak-gerak yang dipegangin ya. Kalau di leher ada yang gerak-gerak yang dipegangin ya. Oh, ini lancar. Kalau nggak bubuk Jessica. Bubuknya ya mandem. Yang mana? Kali. Leher sebelah kiri terasa kayak ketarik enggak? Kayak terasa ada yang keluar. Ya, dan tekan lemas ya. Rasa kuat. Aku enggak nunggu apa-apa. Gimana tadi makan? Ini jenisnya boneka kan? Jenisnya boneka. Oh iya mas. Boneka dimasukin ini. Rambut tadi. Ya. Kalau ini model langsung ke badan, buangnya enak. Tapi kalau boneka ini keluarannya agak payah. Nah, tapi ntar ini pun keluar ya. Di sini keluar, di sana cuma ada bendanya. Ya ntar keluar dari sini keluar halusnya. Dan kan ada boneka. Pakai sama dia. Nah, lehernya dikasih rambut. Oh gitu. Nah, lehernya dikasih rambut. Ntar di atas namakan ini anak ini. Oh bukan orang tuanya. Ya emang sasaran dari orang tuanya. Cuman kan di atas namakan ini. Pandainya dia kalau main ke orang tuanya kurang puas. Karena tahu sebiji aja mas.
kalau anak ini sakit-sakitan, orang tuanya lumpuh ekonominya. Karena anak tunggal dia, Mbak Jessica. pinter dia. Ya, karena minimal kan mau berbuat apa aja dengan anak supaya sehat itu kan mas. Nah, Bisu bobo. Ada boneka. kalau dia yang kena orang tuanya Mbak banyak nih. Ada. masih bisa ngerti dia. Kalau anak-anak kayak gini mana tahu ini penyakit apa. Banyak bisa sikit. Udah gitu kan ibu. Mbak berarti sikit. Banyak. Banyak bisa sikit bisa banyak. Mantap karena bulan tua ini. Masih sikit. Mbak sikit. Sekali Mbak kok. sikit. Siapa ya? Iya. Air yang diminum akan menyempurnakan penyakit yang di badan. Jika kau mau melihat kotak rahasia ini, maka hidupmu akan berubah. Tidak apa-apa, Patrick. Aku juga punya rahasia. Benarkah? Aku punya rahasia Godzilla. Seperti apa? Itu bukan rahasia biasa, melainkan rahasia terbaik yang aku miliki. Itu adalah semacam rahasia seseorang yang diajar. Mereka membeli rahasia tambahan dari orang lain untuk ditambahkan ke dalam Mau merasakan energi dari ini, tarikan ini. dengan rahasiaku. Ini di sini kayak kecucuk jarum. Ya, ya kan? Nah, mau merasakan nggak? Tangannya ginikan aja di depan sini. Iya. Iya, rasakan nggak? Kayak kecucuk jarum. Nah, dirasakan di depannya sini. Jangan pegang mas ya. Ceritakan rahasia yang lain lagi. Baik. Aku menyukai pekerjaanku di Krusty Krab. Aku tidur dengan memakai sepatu. Aku suka mencuri selai dengan ujung jariku. Aku tidak punya satu buku pun di perpustakaan. Aku rasa terburu-buru dan meniup pada samping adalah hobi. Ada terasa sini di sini kayak kesulam-sulam. Belum. Belum. Banyak juga. Sekarang mau kamu melihatkan isi kotak rahasiamu itu padaku. Tuhanku itu. Oh ya, Bisa merasakan ya? Iya, bisa merasakan. Kayak Ini, kebas-kebas gitu. iya, kayak ada cucu-cucu sini kan. Iya. Nah inilah rasanya kalau tarikan energi tadi. Ini terasa kan? Nah, tuh. Kalau ini sifatnya kalau nggak ada pembutuhan orang lain pun bisa merasakan. Nah, kalau ini kan pembuktian ini. Pakai boneka apa nih biasanya? Coba lihat. Di sana. Iya ini jenisnya Tapi kalau masih sekarang kalau pakai media boneka kan kayak santet. santet. Mas itu bisa baik kan mas? Baiklah. Ya emang Aku mas. sini kan ngatasi kayak Susah gitu. penawarannya karena nggak ke badan langsung. Karena benda itu nggak ke badan langsung. Kalau tadi ke langsung enak. Kalau langsung pengangkatannya enak. Karena bendanya ada di sana. Di dua yang di media ya, dalam Mas? sini, iya. Dia anehnya, tapi kalau di pagar rumah tuh nggak bisa lagi. Nggak bisa masuk. Nggak bisa masuk. Dia ngerjain dari sana pun walaupun nyucu kan nggak bisa masuk. Berarti kita kalau gitu ya kalau bangun rumah masuk rumah baru nggak bisa dipakai dari awalnya. Carikan aqua, Bayu. Aqua, Iya, aqua besar gini aja ya. ya aqua besar. Nah, udah. Apa yang nggak HP? Hah? Ilmunya di sini.
jangan dimomongin. Jadi ngomongin. Kak. Kak Yu. Oh, nanti itu udah Kak. Buka ini aja tuh. Aja tuh dia buka. Kecil Cedul. Oh ya, dan dulu kecil ini berapa? Kira-kira apa ya si kotak Masa itu sampai Patrick mampu melihatnya? Ibu tak Jangan-jangan untuk dia adalah berusaha zombie menang. penghubung. Atau jangan-jangan Patrick adalah ketua dari pencuri perhiasan permata. Atau jangan-jangan Patrick adalah si magnet yang semua rencana busuknya dia simpan di dalam kotak itu. Atau bisa lebih buruk lagi, jangan-jangan isinya adalah foto diriku yang memalukan sampai dan mata. Aku harus mencari jalan untuk foto di kotak rahasia itu. Aku tidak tertinggal dia. Benar. Bagaimana caramu mencari kotak Rapi. rahasia itu? Secara diam-diam tentu saja. Aku akan mengambil kotak itu saat Patrick tertidur. Aku akan lihat di dalamnya dan sekiranya Patrick menghasilkan kotak itu, maka aku akan berbalik. Masih terasa kayak katarik. Aku mengetahui apa rahasia. Biarin dulu ya. Sekarang ini, Jangan ditegangin. Leher jangan diusik ya.